Azul, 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 merḥba yes-wen. Merḥba, s wakka ad d-yeḥqen akka tura. D-iniɣ ɛeslama s wigad d-iḥqen akka tura. Matin, azul, azul, a Routine Femme Kabyle. Ɛeslama-inem. Donc, Lina, donc, Lina, ur d-xdimeɣ ara live nekkni, ha, parce que ulac la connexion, donc c'est pour ça i coupé. Xas akka wwḍeɣ-d ɛyiɣ, nniɣ-as ad d-lliɣ cwiya live kan akka rapidement, xaṭer wellah ɛyiɣ. Ciṭṭaḥ kan après. Elle est où l'équipe? Tura i d-kecmeɣ, tura i d-kecmeɣ a Routine, donc tura i yebda live. J'ai préparé à manger. Acu ad ssewwayeɣ? Nekkini sɛiɣ couscous, donc d winna kan ad nkemmel, demain inchallah ad d-swejdeɣ ayen nniḍen. C'est pas grave. Oui, wellah, nniɣ-am-d, dommage, ikan telhi la connexion, si ya xir, puisque ur telhi ara la connexion, c'est pour ça i coupé. J'ai partagé sur ma chaîne. Merci beaucoup. Saḥit, a Routine Femme Kabyle, pareil. Tanemmirt. Moi aussi, couscous. Et le week-end, généralement, c'est le couscous. Yeɛni, kunwi azekka d le week-end. Vendredi, c'est couscous. Voilà, nekk iḍelli i d-giɣ, puisque ẓriɣ ad ruḥeɣ ɣer lexya, donc ur ttɛiḥeq ara akken ad d-swejdeɣ lqut. Xedmeɣ-d kan couscous. Voilà. Ass-agi aql-iyi KO. Ɛyiɣ. Franchement, ɛyiɣ. Ifassen-iw qerḥen-iyi. Donc, i wigad-agi i kent-d-ikecmen akka tura, wigad-agi i d-yeǧǧan j'aime, ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Oui, c'est vrai. Ad m-d-iniɣ ḥaǧa, c'est du sport. Tellement acḥal aya ur bujiɣ ara akka di lexya. Ah, safi, ass-agi nxedem-d kullec ɣef tikkelt, donc ɛyiɣ-d. C'est fatigant, mais daɛni ma truḥeḍ ad d-tekkseḍ leɛtab-ik, daɛni c'est bien, ma tferḥeḍ. C'est le sport. Mačči kan d le sport, azekka ad d-iban le sport, ass-agi azekka ma d-kkreɣ akk ddegdgeɣ. Ass-agi cwiya. Ass-agi d ɛeggu, azekka ḥaǧa oxra. Mais maɛlic, asma truḥeḍ ad d-tekkseḍ akk acu akken teẓẓiḍ, ad tferḥeḍ, yerna ad teččeḍ mebla cceḥḥa, mačči am ad taɣeḍ lḥanut ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ. Donc, dinna ma truḥeḍ, asmi s-qqaren lexya ad d-tekkseḍ lḥaǧa bio, ḥaǧa ẓẓan ifassen-ik, ad tferḥeḍ. Ad taḍseḍ fell-i a Routine. Oui, c'est vrai. Wellah c'est vrai, xaṭer ad m-d-iniɣ tidet, c'est fatigant. Yesseɛyay mliḥ. Mais ḥaǧa yelhan. Voilà, ncallah kan ad iyi-yewfur, yettruḥ ara yeɛtab-nneɣ kan akkagi, parce que ma teẓẓuḍ lḥaǧa ulac aman, dinna daɣen d tawaɣit. Voilà. Sinon, ça va. Voilà. Ncallah ad d-yayi akk l'équipe-nni i d-yettarun, asmi s-qqaren, les commentaires. Donc, ad wen-d-iniɣ, arut-aneɣ-d les commentaires i wakken ad yelhu live-agi. Wakken i yekkes ɛeggu, voilà. Ncallah. Ncallah a Routine, ncallah. Ncallah ad d-ayin arkulli. Ad ḥercet ad d-ayit tigahni yettqeṣṣiren. Kati. Kati Lina tekcem dqiqa teffeɣ. Voilà, pour l'instant, c'est routine kan ay yessiḥayen live. Ncallah ya Rebbi ad d-tarum les commentaires, wakken ad tsusmem ara. Ça coupe parce qu'il y a pas de like. Xedmet-iyi like akken ur yettkupi ara live-agi. Wakken ad iḥu cwiya. Voilà. De toute façon, wigad d-ikecmen akk ǧǧan-d like, donc ça va. Ncallah kan ad d-tali l'équipe-nni wakken ad iḥu live ur yettkupi ara. Oui. Ncallah. Donc, ha nebda ma d-tettayim, ça va, ad wen-d-iniɣ yasyama-nwen. Arut-iyi-d les commentaires i wakken ad iḥu live. Il faut attendre, oui. Il faut attendre l'équipe. Ahnin deg balcon, ttnezzihen seg balcon, Nora, Samira, Mira, aṭas l'équipe-nni yettaru. Yanis Younes. Qanat Ḥuḥu. Aṭas, rutinat Ḥuḥu. Donc, i wigad d-iḥqen tura, aql-iken ttwayiɣ tuyim, tebdam ad tettayim, ad wen-d-iniɣ yasyama-nwen. Win ibɣan, seg wigad i yi-ttesbibin, win ibɣan akka la question neɣ ḥaǧa, aql-i dagi, ad d-ripundiɣ. Il y a six personnes, yiwet la personne ara d-ittarun, donc, arumt-iyi-d cwiya. Neɣ arut-iyi-d cwiya. Ça va, bdan ad d-keččmen. Ad ttnezzihen. Dommage, ur d-twayam ara aqadum-iw. Sinon, ad terwim aferrej. Donc, ad wen-d-iniɣ ass-agi ur d-sewjadeɣ ara la recette. Ass-agi même la voix-inu atta teɛya. Donc, smaḥ, smaḥ kan. Demain, ncallah, ad nuɣal ɣer les recettes. Ass-agi nxeddem akk ccɣel di yexya. Ass-agi nruḥ neẓẓa-d lbaṭaṭa. Et encore nxeddem-d, neẓẓa-d lebṣel. Voilà, acu nxeddem ass-agi. Donc, ṣṣeḥ, c'est fatigant, amek i d-nniɣ di tazwara n live. Mais bṣaḥ, lfayda tameqqrant, ma yettimɣur wacu akken teẓẓiḍ. Lfayda tameqqrant daɣen, ma truḥeḍ ad d-tekkseḍ acu akken teẓẓiḍ, wa tferḥeḍ, wa teččeḍ mebla cceḥḥa, wa teččeḍ lḥaǧa bio. Ḥaǧa yesɛan nnfeɛ, u yesɛan ddwa. Voilà. Donc, win yesɛan ciṭ n wakal, ad wen-d-iniɣ, ahan yebṣel, yettnuzu partout. Yebṣel, ahan yewweḍ acḥal tura. Yeshel ciṭṭaḥ kan akkagi n tqabact, ad tsersem akk akkagi kra n tebṣiyin. Ad tuɣalem ad teswayem, ad tessusem, c'est bon. Mbeɛd ad yimɣur ad t-id-tekksem. Ma t-id-tekkseḍ akken ad tferḥeḍ, mačči tura, tura cwiya, yesɛa yeɛteb. Mais ma yimɣur ad t-id-tjemɛeḍ akken ad t-id-tekkseḍ, wellah lɛaḍim, ḥaǧa yessefraḥen. Moi aussi, j'ai fait couscous fèves bio. Sami ibawen dina, asmi ma teẓẓiḍ, amek teẓẓiḍ ibawen? Kuni dagi ur ɛad bdin ibawen, akken kan ǧuǧgen akk, fkan-d ajeǧǧig, donc ur ɛad, j'ai acheté 7 euros, donc d wigad-nni mi ttarran ara ddwa, ɣlayit. Twayeḍ tura ma aya ad d-taɣeḍ lḥaǧa bio, acḥal tesɛa lqima? Muqlet, isem-is Routine, puisque di Fransa i tettɛici, teẓra. Ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ timellayin n wigad yettṛebbin deg uxxam akked tigad n tḥanut, mačči kif kif le prix. Donc, kul ḥaǧa bio yesɛa lqima. Nekkni aql-aɣ dagi di tmurt n Leqbayel, pourquoi pas? Isem-is, pourquoi pas kul yiwen ad ixdem lḥaǧa i yiman-is, ur nettraǧu ara kan tipuciḍin-agi n tḥanut, neɣ ad tettezziḍ neɣ tḥanut ad d-tawiḍ. Or que lkenz ameqqran atan ar rrif akk n tewwura n yexxamen-nneɣ. D lḥaǧa yeshlen maḍi maḍi. خياطة والطبخ، مساء الخير، ما شاء الله، مساء الخير حبيبتي. Donc, amek i d-nniɣ, lxir akk atan ar tewwura n yexxamen-nneɣ, ṣṣeḥ yesɛa yeɛteb, yeɛteb, c'est vrai. Mais ma truḥeḍ akkenni, nniɣ-d ad d-tekkseḍ akk d acu-t yeɛteb-ik, lɣella-inek, wellah lɛaḍim, yesɛa un goût spécial, lqewt-nni ma teččeḍ akkenni. Kura Cuisine, azul fell-awen, Muḥemmed. Azul, Yasma, merḥba yes-k. Routine Femme Kabyle à Paris. Moi, je suis beaucoup. Voilà. J'achète beaucoup de trucs bio. Or que nekkni dagi, mačči d tiɣin ara hen-id-taɣeḍ, d tawaksa ara hen-id-tekkseḍ keččini. Routine, azul. Err-as-d azul, voilà. Nekkini dommage d yexyani kan i yi-ibeɛden, sinon, xedmeɣ beaucoup de choses. Ibɛed, ma truḥeḍ si taddart ar tayeḍnin, ibɛed-iyi mliḥ, donc, c'est pour ça aseggas-agi cwiya ur xdimeɣ ara aṭas par rapport ar siyindi. Mais quand même, ayen i yaqen xedmeɣ-t. Oui, ça coûte cher. Mliḥ. Kni dagi ccɣel, dagi ɣer-neɣ ccɣel d tafellaḥt i rran d taneggarut ccɣel. Ar taggara-agi, zik-nni tiyemmatin-nneɣ akk nufa-tent-id, xeddment iqwiren, xeddment kullec. Mais ar taggara-agi, ineqqes cwiya par rapport ar zik. Ineqqes tellement sewṣiyen-aneɣ-d kullec ar leswaq, sewṣiyen-aneɣ-d kullec ar tḥuna, iwweḍ-d kullec mbiɣir lawan, ibawen, ad ten-tafeḍ mbiɣir lawan-nsen, tafeḍ kullec mbiɣir lawan-is. C'est pour ça kecmen cwiya leɛdez lɣaci, qqaren-as han kullec di tḥanut. Nettani l'idée-agi diri-tt. Diri-tt, parce que ma tzemreḍ ad t-id-tawiḍ s yexya-k, ad t-id-tawiḍ, teẓriḍ amek i t-teẓẓiḍ, teẓriḍ ur s-terriḍ ara yakk les produits chimiques, d winna ay axir. Oui, oui, ok, très loin, c'est pas facile. Wallah, ibɛed-iyi lḥal. Sinon, sinon, sinon ad xedmeɣ aṭas. Oui, c'est vrai. Bon courage. Saḥit a Mohamed. Cathy, je pense, prépare à manger. Balak. Axel Lehna. Azul, azul, ya Sima, Axel Lehna. Ya Sima, parce que isem-agi la première fois waya dagi, ad d-iniɣ ya Sima. Je commence à te suivre. Ya Sima inem, ini-d kan, oui, c'est la première fois. Donc, fiḥel ma poser-am-d la question. Ad awen-d-iniɣ amek tufiḍ la chaîne YouTube-inu, puisque c'est la première fois, ncallah ad tt-tafeḍ amek i tt-tebɣiḍ, ncallah ad kem-teɛǧeb. U tawiḍ aṭas n lfayda sɣur-i, ncallah. Ncallah a weltma. Ncallah. Donc, ass-agi dommage ur d-xdimeɣ amek i d-nniɣ i wigad i yellan di tazwara, nniɣ-d ur d-xdimeɣ ara la recette, demain ncallah. Je suis heureuse de tomber sur des chaînes des femmes kabyles. Oui, d wagi d le but-nneɣ, amek ad d-tiniḍ, taqbaylit-nneɣ ad d-tban, ad d-tban, ad d-tban toutes les traditions-nneɣ n ṣṣeḥ, Ad d-ifan surtout asewwi-nneɣ, asewwi-nni n zik urkelli ad d-yuɣal, ncallah. Bon courage. Merci. Azul Axel. Ahan am teqqar Routine Femme Kabyle, apparemment am teqqar azul. Inchallah, car nous avons une belle culture. Voilà. La culture-nneɣ tella, riche, neɣ amek ad d-tiniḍ, nesɛa beaucoup de choses. Nesɛa aṭas n leḥwayeǧ, nekkni s Leqbayel. Acu, dommage, ttwanṭiyet akken qqaren, mais le but-nneɣ nekkni s wigad-agi akk ixeddmen les chaînes di YouTube, ncallah ad d-nesmekti akk lli, ad t-id-nerr, ad t-id-nerr, ad t-id-neḥyu, voilà. I wakken lǧil-agi ad d-iteddun, ad t-id-yaf, ur ttruḥut ara les traditions-nneɣ, ncallah. Yerna d acu yelhan, kul yiwet anta la région-ines. Donc, amek ad d-tiniḍ, même nekkini ttarfadeɣ si les régions nniḍen, donc d wagi i yi-iɛeǧben nekkini. Donc, nitni ttawin-d sɣur-neɣ, nekkni ad d-nettawi sɣur-sen, donc ad nettembaddal. Xaṭer les traditions si taddart ar tayeḍ mxalafent, asewwi yemxalaf. Donc, nekkini de toute façon ttarfadeɣ-d ansa nniḍen. Ncallah wiyaḍ ad refden sɣur-i leḥwayeǧ n tmurt-inu nekkini neɣ la région-inu nekkini. Alama lehna. Fhimeɣ ara a Muḥemmed. Aslama lehna. Routine traditionnelle kabyle. Recette traditionnelle kabyle, oui. Justement, tigahni nekkini, justement, baziɣ mliḥ ɣef les recettes traditionnelles, ḥemmleɣ aṭas ayen yeɛnan akk lḥaǧa, les recettes traditionnelles, ḥemmleɣ-t, donc din i ttafeɣ iman-iw, surtout lḥaǧa urekti, la pâte. Ttḥemmileɣ ad ṭṭfeɣ la pâte, ttmitriziɣ bien la pâte, donc c'est pour ça ḥemmleɣ aṭas les recettes traditionnelles. Azul, toi aussi, je suis une nouvelle abonnée. Ya Siama. Marḥba entre nous. C'est vrai. Voilà. Iwa ṣṣut iruḥ-iyi ass-agi si ɛeggu, donc ad wen-d-iniɣ. Ad wen-d-iniɣ, ɛawnet-iyi cwiya s les commentaires, i wakken ad afeɣ acu ad d-iniɣ, wellah lɛaḍim ar ɛyiɣ.